Merhaba, bugün sağlıklı yaşam ile ilgili mutluluk veren yiyecekleri anlatacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şehir hayatının yoğunluğu, çoğu zaman mutsuzluk için oldukça önemli bir faktör olabiliyor. Bu durumdan kaçınmak için yapılacaklar arasında, tüketeceğiniz besinler güçlü bir yere sahip. Bazı besinler, içerdikleri serotonin gibi maddeler sayesinde mutluluğun kapılarını aralayabiliyor. Mutluluk veren besinler stresi azaltıyor fakat kilo almamak için tüketilen miktarlara dikkat etmek gerekiyor. Çoğu insan mutsuz ya da stresli olduğunda yemek yeme eğilimi gösterir. Özellikle stres altındayken çiğneme refleksi baş gösterdiği için daha çabuk stres atmak adına sert yiyecekler tercih edilmekte veya daha fazla tatlı tüketilmektedir. Bunların yanında, ayaküstü yenen fast food türü yiyecekler ile yağlı yiyecekler de kolay yoldan doygunluk sağladıkları için kişilere geçici bir mutluluk sağlayabiliyor. Serotonin içeren yiyecekler enerji kaynağı ve mutluluk sağlayan besinlerdir fakat kalorileri de yüksektir. Mesela, kuru yemişler, enerji verdikleri için beraberinde mutluluk da getirmektedir ama fazla tüketimi enerji ve mutluluk artışının yanı sıra kilo artışına da neden olabilir. Bu yiyeceklerin geçici olarak mutlu ettiğini unutmamak gerekir. Geçici mutluluğun artan kilolarla birlikte kalıcı bir mutsuzluğa dönüşmemesi için bu gıdaların sınırlı olarak tüketilmesi çok önemlidir. Aklınızdan asla çıkarmayın. Şekerin düşmesi beraberinde mutsuzluğu da getirir. Yoğun çalışma içerisinde öğün atlayan kişiler, şekerleri düştüğü için daha mutsuz olabiliyorlar. Uzun süre yemek yemeyen ve şekeri düşen kişiler şekeri hızla yükseltmek adına paketli gıdalara yönelir. Bu sebeple, kişinin hangi durumlarda yüksek kalorili atıştırmalıklara yöneldiğini fark etmesi kendisi için büyük önem taşır. Böyle durumlarda, doğru miktarda tüketildiği takdirde kişinin kendini daha iyi hissettirecek sağlıklı gıdalar tercih etmesi büyük önem taşır. Günümüzde dünya genelindeki kakao ihtiyacının %75'i Afrika topraklarından karşılanıyor. Dünyanın en fazla çikolata tüketilen ülkesi ise, bu harika tatlıyı bugünkü formuna kavuşturan İsviçre. İsviçre'de kişi başına 8,7 kilogram çikolata tüketiliyor. İsviçre'yi kişi başı 7,9 kilogram ile Almanya ve Avusturya takip ediyor. Ülkemizdeki çikolata tüketimi ise kişi başına 3 kilodan fazla. Bitter çikolata, flavonoidlerin en çok bulunduğu besinlerin başında geliyor. Bu da yaşlanmayı geciktirdiği anlamına geliyor. Hem tatlı hem faydalı, daha ne olsun? Bol miktarda barındırdığı magnezyum, çinko, kalsiyum, demir gibi mineraller sayesinde beyin fonksiyonlarını destekliyor, aynı zamanda kalbi koruyor. Bitter çikolata, en yüksek kakao oranına sahip çikolata çeşididir. Kakaonun antibakteriyel özelliği ise diş çürümesini önlüyor. Bolca doymamış yağ asidi içeriyor, böylece kötü huylu kolesterolü düşürüyor, iyi huylu olanı ise yükseltiyor. Çikolatanın, mutluluk hormonu salgılanmasına yardımcı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu konuda rakiplerini geride bırakan bitter çikolata, enerjiyi yükseltiyor, strese karşı savaşıyor. Uzmanlar, her gün bitter çikolata tüketilebileceğini söylüyor. Yani 4 parçayı geçmemek şartıyla. Bol miktarda protein, karbonhidrat ve lif içerir. Glikoz, laktoz, maltoz, galaktoz, sukroz, fruktoz ve nişasta gibi şekerler içerir. Muz ayrıca riboflavin, A vitamini, C ve E vitaminleri, tiamin, niasin, folik asit, B12 vitamini gibi vitaminler ve demir, kalsiyum, potasyum, magnezyum, fosfor, bakır, çinko ve florür gibi mineraller açısından zengindir. Muz içinde glisin, triptofan, lizin, lösin, tireonin, arginin gibi temel amino asitler de bulunmaktadır. Orta boy bir muz yaklaşık 100 kalori içerirken büyük boy bir muz yaklaşık 125 kalori içerir. Muz oldukça sağlıklı ve enerji düzeyi yüksek bir meyvedir. Muzun faydaları: Muz oldukça enerji vericidir ve iştahsız kişilerin enerji elde etmesi için iyi bir seçimdir. Liften zengindir ve kabızlığa iyi gelir.
Triptofan amino asidinden zengindir. Bu amino asit vücutta serotonine dönüşür. Serotoninin duygu durum bozuklukları ve depresyonun giderilmesinde yardımcı olduğu bilinmektedir. Potasyum ve magnezyum içerdiğinden kalp hastalıklarından korunmayı sağlar. Mide ülserlerine karşı faydalı olduğu bulunmuştur. Proteaz inhibitörü denilen bir bileşik sayesinde midede bulunan zararlı bakteriler ile savaşır. Vücudun hemoglobin fonksiyonuna yardımcı olan demir bakımından zengindir. Yani anemi hastaları için ideal bir meyvedir. Sigarayı bırakmaya çalışanlara oldukça faydalıdır. Bir kişi sigarayı bıraktığı zaman vücutta azalan nikotin seviyelerine alışması zaman alır. Muzda bulunan B6 ve B12 vitaminleri yoksunluk belirtilerinin azalmasına yardımcı olur. Bal ve vanilya özleri ile püre yapılan muz, saçların yumuşamasına yardımcı olur. Bunun nedeni bu maddelerin içlerinde bulunan doğal yağlar ve potasyumdur. Muzun böbrek kansere karşı mücadelede yararlı olduğu tespit edilmiştir. Kanser Uluslararası Dergisi'nde yayımlanan araştırmaya göre haftada 4-6 kez muz yiyen kişilerin yemeyenlere göre bu kansere yakalanma riskleri yarıya düşmüştür. Muz yemenin makula, dejenerasyonu yani yaşlılıkta görüşün azalmasına engel olduğu tespit edilmiştir. Bu konuda araştırmalar sürmektedir. Singapur merkezli üroloji uzmanlarının yaptığı bir araştırmaya göre, erkekler her 3 günde bir düzenli muz yiyerek doğurganlıklarını artırabilir. Sivrisinek ısırıklarında muz kabuğu kullanmak yaranın kaşınmasını ve şişmesini azaltır. Ayrıca cilde muz püresi uygulamak cildi yumuşatır ve nemlendirir. Yukarıda anlatılan tüm faydalar, muzu nasıl saklayacağınızı bilmiyorsanız bir işe yaramayacaktır. Muzu saklamanın ideal yolu onu oda sıcaklığında tutmaktır. Eğer olgunlaşmalarını istiyorsanız bir gazete kağıdı ya da kese kağıdına sarabilirsiniz. Buzdolabında saklamak kabuklarını siyah yapacaktır. Tüm bu faydaları göz önüne alındığında, muzu süper gıdalar listesine eklemek yanlış olmayacaktır. Diğer meyvelere göre avantajı daha ucuz olması ve hemen her zaman her yerde bulunabilir olmasıdır. Ceviz, C vitamini, B vitaminleri, B6 vitamini, tiamin, riboflavin, niasin, pantotenik asit ve folat, vitamin E, kalsiyum, demir, magnezyum gibi mineraller, potasyum, sodyum ve çinko açısından zengin bir kaynaktır. Cevizin ağırlıkça %65, yağ ve %15 proteindir. Çoklu doymamış yağlar açısından daha zengindir, genellikle iyi yağlar olarak kabul edilir ve alfa-linolenik asit, ALA olarak adlandırılan nispeten yüksek miktarda omega-3 yağ asidi vardır. Ceviz ayrıca özellikle linoleik asit adı verilen bir omega-6 yağ asidi bakımından zengindir. Ceviz, kalp sağlığının iyileştirilmesine yardımcı olduğu gösterilen omega-3 yağ asitleri bakımından zengindir. Taze çiğ cevizler amino asit 1, arginin ve oleik asit gibi tekli doymamış yağ asitleri, %72 bakımından zengindir. Ayrıca linoleik asit, alfa-linolenik asit, ALA ve arakidonik asitler gibi esansiyel yağ asitlerini, EFA'lar içerir. Cevizin herhangi bir diyete dahil edilmesi, sağlıklı bir lipid kaynağını destekleyerek koroner kalp hastalıklarının önlenmesine yardımcı olabilir. Ceviz, her ikisi de optimal kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içerir. Cevizlerde bulunan esansiyel yağ asitleri vücudun kemik sağlığını güvence altına alır. Üriner kalsiyum atılımını azaltırken kalsiyum emilimini ve birikmesini artırabilirler. Ceviz, bellek ve odaklanmanın geliştirilmesine yardımcı olabilecek omega-3 yağ asitlerini içerir. Omega-3 yağ asitleri, iyot ve selenyum ile birlikte beynin optimum düzeyde çalışmasını sağlar. Cevizlerin ayrıca bunama ve epilepsi gibi bilişsel bozukluklardan kurtulma sağladıkları bilinmektedir. Ceviz, antioksidan bakımından zengin gıdalar listesinde böğürtlenden sonra ikinci sırada yer alır. Kinonjuglonu, tanen tellimagrandin ve cevizde bulunan flavonol morin gibi nadir bulunan güçlü antioksidanlar, serbest radikal temizleme gücüne sahiptir.
Bu antioksidanlar ayrıca kimyasallardan kaynaklanan karaciğer hasarını önlemeye yardımcı olur. Ceviz, EFA'larla birlikte vücuda manganez, bakır, potasyum, kalsiyum, demir, magnezyum, çinko ve selenyum gibi mineraller sağlar. Bu mineraller, büyüme ve gelişme, sperm üretimi, sindirim ve nükleik asit sentezi gibi metabolik aktivitelere katkıda bulunur. Enflamasyon, kalp hastalığı, tip 2 diyabet, Alzheimer hastalığı ve kanser dahil olmak üzere birçok hastalığın kökenindedir ve oksidatif strese neden olabilir. Ceviz içindeki polifenoller bu oksidatif stres ve iltihaplanma ile mücadeleye yardımcı olabilir. Ellagitaninler adı verilen bir polifenol alt grubu özellikle dahil olabilir bağırsaklarınızdaki faydalı bakteriler, ellagitaneleri, iltihaplanmaya karşı korudukları tespit edilen ürolitinler adı verilen bileşiklere dönüştürür. ALA omega, 3 yağ, magnezyum ve ceviz içindeki amino asit arginin de iltihabı azaltabilir. Ceviz, melatonin denilen, vücuda ışık ve karanlık döngüsü ile ilgili mesajları iletmekten sorumlu olan bir bileşik içerir. Melatonin vücut tarafından hali hazırda sentezlendiğinden, ceviz tüketimi, melatoninin kan seviyelerini yükseltir ve böylece uykuya neden olur. Bu nedenle ceviz yemek uykuyu iyileştirmek için harika bir yol olabilir. Haftada 3 kez bir avuç ceviz yemek daha uzun bir yaşamın anahtarıdır. Bilim adamları bu yenilebilir tohumların kanserden ölme riskini %40 ve kardiyovasküler hastalıktan en az %55 düşürdüğünü keşfetti. Cevizin düzenli tüketimi, çeşitli hastalıkların ortaya çıkmasını önleyebilen güçlü bir bağışıklık sistemi kurulmasına yardımcı olur. Bezelye yaygın olarak küçük küresel olup sarı ve yeşil renktedir, bakla meyvesi Pisum sativum'un tohum podundan oluşur. Bezelye, bir yıllık bir yaşam döngüsüne sahip olup, yıllık bir bitkidir. Bezelye, dünyanın birçok yerinde yetiştirilen bir serin mevsim mahsulüdür. Dikim yerine bağlı olarak kış aylarından yaz mevsimine kadar farklı mevsimlerde yetiştirilebilir. Yaygın inanışın aksine bezelye bir sebze değil, tropikal bir meyvedir. Olgunlaşmamış bezelye taze, dondurulmuş veya konserve olarak kullanılır. Tipik olarak tarla bezelyesi olarak adlandırılan türlerin çeşitleri, olgunlaştırılmış pottan bezelye ayrılarak kuru bezelye üretmek için yetiştirilir. Avrupa'da, olgunlaşmamış taze yeşil bezelye yemek, erken modern mutfağının bir yeniliğiydi. Bezelyelerin en eski arkeolojik buluntuları, Yunanistan, Suriye, Türkiye ve Ürdün'ün son Neolitik döneminden kalmadır. Bezelye, mö 5. bin yılda Gürcistan'da mevcuttu. mö 2000'de Afganistan'da, Harappa'da, Pakistan'da ve mö 2250'de Kuzeybatı Hindistan'da bulundular. İlk zamanlarda, bezelye çoğunlukla kuru tohumları için yetiştirildi. Milattan sonra 1. yüzyılda, Columella, Dere Rustica da bezelyelerinden bahseder. Roma Leonerleri hala, Numidya ve Vudea'nın kumlu topraklarından yaban bezelyeleri toplarlar. Yeşil bezelye, olgunlaşmamış ve taze yemişler, erken modern Avrupa'nın yenilikçi bir lüksüydü. Fosil kanıtları insanların bronz çağında bile bezelye yediğini göstermektedir. Soğuk iklimlerde, iyi tahliye edilmiş ve verimli topraklarda yetiştirilen yüzlerce bezelye çeşidi vardır. Bezelye, düşük öğütülmüş bir bitki veya asma olarak büyüyebilen kırılgan bir bitkidir. Bitkileri çevreleyen yapılara ve nesnelere bağlanarak destekleyen yılan benzeri dalları oluştururlar. Yüksekliği 1,8 metreye ulaşabilir. Bazı bezelyelerin yenilebilir baklaları vardır. Bununla birlikte, bezelye türlerinin çoğunluğu tüketilmeden önce çıkarılması gereken yenmeyen baklalara, dış kısım sahiptir. Bezelye hasattan sonra lezzetliliğini hızla kaybeder, bu yüzden kabuktan çıkarıldıktan sonra hızla tüketilmelidir. Bezelye, diyet lifleri, proteinler, C vitamini, B3 vitamini, B9 vitamini, beta-karoten, çinko ve demir için mükemmel bir kaynaktır. Gregor Mendel, modern genetiğin babasıdır. 19. yüzyılda, farklı renk, büyüklükte ve tohum cinsinden bezelye ve çapraz yetiştirme yoluyla temel genetik yasalarını keşfetmiştir.
Bezelye, son 1000 yıldır Fransız ve Asya mutfağının ayrılmaz bir parçasıdır. Çiğ olarak yenilebilir ya da çorba, köri, omlet, yulaf lapası ve güveç şeklinde pişirilebilirler. Birleşik Krallık'ta bir yılda 35 bin hektar bezelye yetiştirilmektedir. İlk dondurulmuş bezelye 1920'lerde Clarence Birdseye tarafından donduruldu. 1969'da, renkli ilk televizyon reklam yayını, Birdseye dondurulmuş bezelyeleri için yapıldı. Kuru incir her yerde kullanılan bir besindir. Eski zamanlardan beri mutfaklardan eksik olmamaktadır. Kuru incir lezzetli olduğu kadar sağlıklıdır. Sağlığa olan faydaları azımsanmayacak kadar fazladır. Kuru incir yedikçe kendini yediren bir yemiştir. Bu yüzden insanların aklında incirin kilo aldırıp aldırmadığı soruları dolaşmaktadır. Bu yazıda bu soruları cevaplayacağız. İşte kuru incir ile ilgili detaylar. Kuru incirin faydaları. Kuru incir lezzetinin yanı sıra çok büyük faydalara sahip bir besindir. Kuru incir içerisinde bulunan birçok vitamin sayesinde insan sağlığını düzenleyen ve koruyan bir yapıya sahiptir. Kuru incirin faydalarından bazıları ise şöyledir. Kabızlık ve sindirim rahatsızlıklarına iyi gelir. Kabızlık birçok insanın ortak sorunudur. Tuvalete çıkamamak çoğu insanın hayatını zehir eden bir durumdur. Bu durumda ise kişilere lifli yiyecek yemeleri tavsiye edilir. Lifli yiyecekler tüketildiği takdirde kişilerin kabızlık sorunları ortadan çıkmaktadır. Lif bakımından çok zengin olan kuru incir ise, bir kişinin bu rahatsızlıktan kurtulması için birebirdir. Kuru incir, potasyum kaynağıdır. Potasyum ise tansiyon ve kan basıncını dengeleyen bir maddedir. Potasyum bakımından zengin olan incir ise, bu rahatsızlıkların önüne geçebilir. Yaşı ileride olan kişilere kuru incir tüketmeleri sık sık önerilir. Tansiyon riskini azaltmak isteyen bir kimse kesinlikle kuru incir tüketmelidir. Gıdalardan alınan şekerlerin sindirim ve emilimi bazı kişiler için oldukça güç olmaktadır. Bu rahatsızlığın önlenebilmesi kuru incir ile mümkündür. Çünkü kuru incir yüksek lif içermektedir. Hem diyabet hastaları hem de diyabet riski olan kişiler için dengeli düzeyde kuru incir tüketmeleri tavsiye edilmektedir. Kuru incir yaşa bağlı olarak ortaya çıkan kalp ve damar hastalıklarının baş düşmanıdır. İçerdiği potasyum sayesinde yüksek tansiyon dengelenir. Ve buna bağlı olarak ortaya çıkacak olan kalp rahatsızlıklarını önler. Cilde iyi gelir. Yaşlanmaya rağmen genç ve dinç gözükmek isteyen kişiler kesinlikle kuru incir tüketmelilerdir. Kuru incirin cildi koruyup besleme özelliği vardır. Kuru incir kürü nasıl yapılır? Kuru incir kürü en az kuru incir kadar sağlıklıdır. Kuru incir kürü şu şekilde yapılmaktadır. Kaynayan yarım litre klorsuz suya 8-9 adet kuru incir katılır. 7 dakika boyunca ağzı kapalı bir şekilde kaynatıldıktan sonra altı kapatarak ılımaya bırakılır. Kaynamış olan kür ılıdıktan sonra süzülür. Süzdükten sonra da 3 ya da 2'ye bölünür. Bu kür yemeklerden 10-15 dakika önce aç karnına içilir. İncir kürü neye iyi gelir? Kuru incir kürü birçok konuya faydalıdır. Düzgün uygulandığında ve hazırlandığında çok etkili olmaktadır. Kuru incir kürünün faydalarından bazıları ise şöyledir. Kan yapıcıdır. Yumurtaları çatlatır ve hamile kalmayı kolaylaştırır. Kuru incir direkt olarak tüketildiği gibi çeşitli şekillerde de tüketilebilir. Örneğin yoğurt, kahvaltılık gevrek gibi şeylere katılarak yenilebilir. Aynı zamanda kuru incir ile tatlılar, kurabiyeler yapılabilir. Kuru incir ile kür yapılarak yenilebilir. Ya da zeytinyağı ile kuru incir tüketilebilir. Bu birçok derdin devasıdır. Kuru incir yemek kilo aldırır mı? Kuru incir tüketen herkes ne kadar tatlı olduğunu bilir. Kuru incirin içerisinde doğal şeker vardır ve çok yoğundur.
Bundan dolayı çok fazla tüketilen kuru incir kilo alımına sebep olabilir. Bu yüzden kuru incir tüketirken dikkatli olmak gerekir. Aksi takdirde istenmeyen kilolarla karşılaşılması mümkündür. Kuru incir içerisinde birçok besin vardır. Bu besinin kalori değerine bakılırsa 100 gram içerisinde 249 kilokalori bulunur. Ayrıca bir adet kuru incirde 50 kalori bulunmaktadır. Kalori bakımından çok zengindir. Bu yüzden kilo kontrolü için fazla tüketmemek gerekmektedir.